اعتراف المسؤولية الأخلاقية. هذا شيء كبير. ولهذا المقال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء. علم آدم الأسماء ماذا؟ هذا العقل شيء جديد في تاريخ الحيوانات. ما في حيوان عنده مثل هذا العقل، لكنه هذا العقل احتاج إلى عينين. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين؟ كان يحتاج إلى اللسان والشفتين ليتكلم ويطلق الأسماء على الأشياء. هذا حدث جديد. النقل المعرفة مو بالجينات. الحيوانات كلها تخرج من بطون أمهاتها لا تعلم شيئا. الحيوانات تخرج من بطون أمهاتها تعلم كل شيء، لكن البشر يقول أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. لا يولد أحد عنده لغة ولا مذهب، لا حنفي ولا شافعي ولا سلفي ولا أرثوذكس ولا بروتستانت ولكن يولد إنسان قابل أن يصير كل شيء أمه تصنعه، تعطيه اللغة وتعطيه المذهب والدين. الأم هي التي تلقن بلغة إيش؟ مو بلغة الكلام، بسيماهم ونغمة الصوت. لتعرفنهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول. الإنسان الغاضب لما يتكلم نعرفه من صوت، لما نسمع صوته ولو كنا لا نراه نعرف أنه غاضب. صح ولا لا؟ ولو كنا لا نعرف لغته كمان. أشياء بديهيات. لتعرفن الطفل عين وأذن في وجه الأم. لما تتكلم أذن، هي الطفل أذن يسمع. ولما ينظر الطفل إلى وجه الأم، وجه البشوش الفرحان غير وجه الحزين الباكي. سيميائية. لهذا الطفل يرتعب لما أمه تدمع عيناه أو يصير في زعل في البيت. وحتى الطفل يصير يحب أخواله أكثر من أعمامه. إيه، عم نجهزهم إحنا. لأن الأم تستقبلهم بانشراح صدر أكثر. تفهمون هذا؟ بدوش تفكير شوية. هاي الدراسات الجديدة هيك بتقول. في لكنها حقائق. لهذا اليهود لا يقبلون أن يصير يهودي من ليست أمه يهودية. وهيك تعرفون هذا ولا ما تعرفون؟ لا. لأن الأم هي التي تنقل الثقافة. لهذا بيت شعر لإقبال: طفلنا علمته قبل الكلام كلمة التوحيد من قبل الكلام. يعني قبل أن يتكلم طفل علمته، لأنها هي لما تقع في أزمة يقول بسم الله الرحمن الرحيم، الله أكبر، لا إله إلا الله. هذه الكلمات هي التي يقولها المسلم حينما يفزع، ولما يسمع صوت شديد، ولما هذه الأشياء التي نحن لازم ننظر كيف يحدث التعليم، كيف يحدث لكن لما تلغي عقلك من شان الآباء، حتى الشيء الذي تراه لا تبصره، والشيء الذي تسمعه لا تسمعه. أظن صار مفهوم هذا الشيء. لهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، ولهم قلوب لا يفقهون بها. وحتى القرآن تحدث على حسب ظن الناس، لأن الناس كانوا يظنون لأن الدماغ صامت ولكن القلب يرتجف. لما يأتي خبر سيء القلب هو الذي يتغير، ولما يأتي خبر مفرح أيضا القلب الذي ينشرح صدره. هذه حقائق، لكن أخرجوا هذا القلب ووضعوه في إنسان آخر، ما تغير شيء. والسنة الماضية سمعت في إذاعة لندن أنه مشى في الشارع أول إنسان بقلب صناعي.
هذا حدث جديد كل مرة. الإنسان هذا إنقاذه لما حتى يستعيد نشاطه بقلب الصناعي تستطيع تخليه يعيش، بل أنه يمكن أن يعيش بقلب الصناعي أيضا. ترى هذا الإنسان له سلطان، الكون كله يقول سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا ما استثناء. انتبه يا هبة، جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. لهذا يقول انظروا تفكروا، انظروا ماذا في السماوات، ويقول الذين يتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. الله ليس كمثله شيء، لكن أن تفهم أن هذا الكون ليس باطل، من الذرة إلى المجرة، ومن أولى الكائنات الحية إلى الإنسان، تسلسل دقيق من الماء كل شيء حي. هذا يمكن أن يتعلمه الطفل بيسر وسهولة أيضا، لكن يمكن أن تلغي عقله يصير إيه؟ السنة والشيعة يتقاتلون. من سنوات حرب بين إيران والعراق، الشيعة يقولون قاتلوا أتباع أبي لهب، والعرب يقولون قاتلوا المجوس، والناس يموتون، وحتى الإيرانيون فجروا بأجسادهم حقول الألغام. هذا العقل لما تبرمجه أنت تضبطه بس مثل الساعة يشتغل مثل الساعة. هذا الذي كشفه بيير بورديو عالم الاجتماع الفرنسي. أنا ليش قرأت مالك بالنبي؟ لأنه قال سمى هذا المرض الذي المرض الأكبر مو فلسطين، المرض الأكبر هذا عرض لمرض أكبر هو سماه القابلية للاستعمار. ولكن علي شريعتي مفكر إيراني مثل مالك بالنبي، مفكر جزائري. علي شريعتي قال بدل القابلية للاستعمار قابلية للاستحمار. نفس الشيء يعني إلغاء العقل. لهذا مالك بالنبي قرأت كتابه الأفريقية الآسيوية أكثر من 40 مرة، أريد أن أفهم. كان الحوار في هذا الكتاب بين المستضعفين والمستكبرين في الكرة الأرضية، كيف يعيش المستكبرون وكيف يعيش المستضعفون. القرآن يهتم بالحوار بين المستضعفين في الأرض في الدنيا، ينقل قال فرعون قال كذا، ويذكر كيف سيتنازعون يوم القيامة. ترى نحن أنا أخذت الآن أكثر من 80 سنة عمري. لما كنت في الصف الثاني كنت أتساءل، أقول لما يروح رجع الطفل الثاني لبيته تقول له أمه هذا مذهبنا العظيم، كيف أفهم المذهب العظيم؟ كيف أذهب الإلحاد والعلمانية والإيمان وعدم الإيمان؟ حتى القرآن جعل الإيمان علم، قال إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون، والذين ينتحرون
رجاء باليوم القيامة ينتحرون لأنهم يؤمنون بيوم القيامة، لكن في طريق أفضل. مثل سمية ومثل بلال أقول هذا صح وهذا غلط. نحن ما نستطيع أن نقول هذا صح وهذا غلط. لا نستطيع أن نقول الاتحاد الأوروبي صح ويا عرب كلكم غلط. هؤلاء الزعماء الكليو القدرة، الزعماء العظيمين نعبدهم حتى وهم أموات، مثل عبد الناصر حزب الآن إلى الآن معبود، يعني له حزب أيضا. البعض يتكلم عن الديمقراطية ما حبه لعبد الناصر في كأنه لا نقيض يعني من أوراد الله. ترى نحن في حاجة الشرك خفي في حاجة إلى أن نصير نفكر. هذا التعب الذي تعبت على مالك بن نبي بفضله قرأت أرنولد توينبي، لأنه نقل سطرين ثلاثة لأرنولد توينبي، ونقل سطرين ثلاثة من كتاب هدفيل تحليل نفسي للأخلاق. أنا اشتريت كتاب أرنولد توينبي دراسة في التاريخ والحضارة في الميزان، وكل شيء يكتب عنه ألتهمه، أقرأ، أعرفه، أريد أن أعرف. وهو يقول عن ابن خلدون لم يوجد لا في زمان ولا في مكان مثل هذا الإنسان. والفقهاء تبعنا مع أنهم يئسوا من إعادة الرشد، لهذا لم يسموا أحدا راشدا بعد الأربعة، وقالوا شككوا في عمر بن عبد العزيز، وبعضهم قال عن تونس أنه سادس الخلفاء الراشدين. يعني بدأ عقلهم شوية قرون الاستشعار. هذا الحلزون بقرون الاستشعار يمشي، نحن نمشي بقرون الاستشعار هيك يعني. لكن الفقهاء عندهم أيضا، صحيح أنا أذكر سيئاتهم، لكن قالوا عن الحكم الذي يأتي بالقوة، قالوا حكم ضرورة. حكم ضرورة ماذا؟ عند الضرورة يجوز أكل لحم الخنزير إلا ما اضطررتم، مو صح؟ وتشرب الخمر كمان. إذن الضرورة يعني، لكن الذي لم يقله الفقهاء وأنا أقوله، العرب يعيشون بلحم الخنزير من عهد معاوية إلى يومنا هذا غذاؤهم المفضل، على طول، لأن الحكم الذي يأتي بالقوة مثل حكم لحم الخنزير. لازم تترجمي بقى. معني خليني لا ده اوكي يعني أنا والله أقدر للذين يصيبون ولو كان إصابة سلبية أيضا، لكن أقدر هذا البقية الباقي. اشتغلوا لأنه the reason I emphasize the creation story in the Quran is that because it really carries with it genetic seeds in terms of the potentiality in humanity. Because when God says, I shall create a new species on the planet, the angels' accusations are about corruption in the land and the spilling of blood. And yet God says his answer is when they ask him, shall you create a species or a creature that will spread corruption and spill blood? God's answer is interesting, and we need to stand still before it. God says, I know that which you don't know. إني أعلم ما لا تعلمون. And that within that there's tremendous potentiality carried in that response. And then we read in the Quran, and then God teaches Adam's the name, the ability to name, the capacity for language in humanity, which accelerated its adaptation methods. And the Quran has very fascinating references to language, and not just to language and the ability of humans to put symbolic references to reality, but also the emotional language. The Quran makes references to facial expressions and to the tone of the voice, لحن القول ومن سيماهم, and this is why we notice that a child absorbs so much before she speaks.
from the mother. She learns a great deal from this kind of non-verbal language, and perhaps this is why in Judaism, in the religion they stress that a mother be Jewish instead of the father. That in order to be a true Jew, you need to have a Jewish mother, because human beings absorb their first formative values and emotional reactions from those very first years, even before their nonverbal abilities. But however, I need to remind you that when the Quran talks about this other nonverbal language and discusses emotions and hearts, we need to also understand that it's a figurative kind of reference, because we now understand that human beings can have heart transplants without changing. In fact, everything happens in the brain, but people have come to use the word heart because emotional reactions are manifested in the heart, in heart palpitations and that sort of thing. And so they have come to use the word heart symbolically. And in fact, we have now witnessed the walking of a human being with an artificial heart, who was able to actually come out of the hospital and walk on the street with a mechanical heart. And this shows also the capacity for this, again, a reference back to I know which you don't know, that I will see, God saying, I will see something in this humanity, and we are seeing this capacity for innovation, for creativity. And this is why God said سَخَّرَ لَكُم مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ جَمِيعًا, that God has put, and the word taskhir, Jawdat, really puts great emphasis on this term in the Quran in his thought, because it's actually in Arabic, to translate this word basically is about service that is given to you for completely free. And the Quran uses this, in the Quran we read this word, that God has utilized or has made the heavens and earth to serve you for free, all of it, جميعا منه. And he says we need to underscore the word جميعا, all of it. God did not make an exception. So everything is actually there to serve you, that it is actually a friendly universe, that this universe is not your enemy. And this is why I feel extremely sad and disheartened when I see Muslims' inability to adapt and to change their ways, and to even cause each other incredible damage and disastrous wars. One example among the many disasters is the Iraq-Iran war, where 1 million young men died between the two sides, and none of the land really changed, the borders. In fact, there were instances where with their bodies, young Iranian men would go to explode minefields. And we need to look really at these examples and to see how the mind gets programmed. And this is why I value the thought and writings of the French sociologist Pierre Bourdieu. He is one among those I read that really pinpoints the dynamics and the ways this cultural programming happens, and the way the human mind is constructed to work and to behave in a certain way. And once you have a certain program, as they say that the way you wind the clock, the mind can also be wound in a way that also works on the clock, that it manifests the kind of behavior that you download into this mind, and which can make it vulnerable to certain specific failures. And this is why I also appreciate the thought of Malik bin Nabi, who coined the phrase al-qabil istimar, colonizability, that people have a vulnerability to be colonized. But he says Ali Shariati, the Iranian sociologist, used a phrase that is very similar to this, which is, I guess, more humorous. Al-qabil istimar. Okay, that's, how do I susceptibility to colonialism. Donkeyizability. Because in the Arab world, like, the word donkey has a certain like about stupidity and also being led. And so Ali Shariati chose the metaphor of donkey, and so he said, donkeyizability and al-qabiliyya al-istihmar,
الاستحمار نعم لا that's the term الاستحمار because Malik bin Nabi said القبيل الاستعمار colonizability and Ali Shariati said donkeyizability and Jawdat is saying You here want to be donkey. I toiled and tired in really exploring and understanding and then writing and explicating these things. I am over 80 years old now and I am trying to explicate and to get across some of these concepts to wake up the Muslim mind. And it is such a sad thing that we don't understand the logic and the science that's in the Quran, because the Quran in fact has turned religion into science. And you see this in a small example in the verse when God says that you pain as they pain, but you hope in God that which they don't hope. So Jawdat here is saying that when you understand this kind of psychology of faith, that even though the human experiences can be similar, yet faith adds a meaning to the suffering of human beings. The Quran is actually equating both experiences, and yet is showing us by empirical evidence that those who have faith are better capable of dealing with their hardships. And so we need to awaken to this logic and to the importance of knowledge and science in understanding our religion. And this is why I really tired in understanding the writings of a lot of people in order to arrive at these points. Malik bin Nabi, for example, Jawad is using Malik bin Nabi as an example, he said in some of his writings just a few sentences about Arnold Toynbee. Then and he, as a young man, then he wanted to know who Arnold Toynbee was and what his thought was, and then he read everything that he could find about Arnold Toynbee. And then Arnold Toynbee was also somebody who was referring to Ibn Khaldun as one of the greatest, most brilliant minds in our humanity. So we need to really understand how our thought evolved, and we also need to understand the input of these minds. And which is why I would like to say, even though I come very hard on the jurists and that that we can't benefit from them, but he says I need to give them credit that they also have some interesting points that they make. And one of them is that they actually have all agreed that any rule that comes through the use of force is a rule by necessity, which in Islamic jurisprudence means that it is a haram that you do in times of necessity. And Jawdat here is saying this actually literally means that if you're starving and there's no food except pork, that it is permissible to eat pork so that you don't die, and that if you're thirsty, that there's no liquid except wine, that you can drink wine by necessity. So he says when they use the term by necessity, in fact they have really explained to us that Islamic rule does not come by force, by coercion. However, once we understand this, we realize that Islamic rule since the days of Muawiyah has been by necessity, which means that Muslims have been in fact feeding on pork as their main political nourishment. In fact, that's the only nourishment they have been feeding on, pork in politics, which is forced by necessity. So they've been feeding on this food for the past few centuries. Could you ask the Sheikh to take a 10 minutes break and Notian, and we also could take a 10 minutes break. Okay. خالد بتسمح تعطيهم 10 دقائق استراحة بيرجعوا بعدها مشان حابين يصلوا حابين يسووا شيء. John